Howdy, un tschüss, widder zu Minecraft. Ich bin grad auf dem Weg nach unten, wie man sieht, war ich im Nether. Ich hab eigentlich schon e Folge angefangen gehabt, aber es hat sich gedacht, OBS so, ja, dann nehmen wir halt mal, einfach Pause machen und ich sag da nix. Deswegen tun wir jetzt mal da oben schauen. Jetzt erklär ich gleich nochmal, was so passiert ist. Ich mach bloß bei mir die Musik ein bissel leiser, weil ich sonst immer lauter red. So, wir haben da ein kleines Dächlein drauf. Kleines, aber feines Dächlein. Wie ihr seht, haben wir momentan nur aus Holz, aber da muss man sagen, das wird einfach so Ding, entweder man tauscht's aus oder man tauscht's nicht aus. Das muss man ja selber wissen. Inzwischen haben wir da herin zwei Bauern. Und die haben jetzt halt eigentlich die ganze Zeit nix aufgenommen. Und wie man sieht, es ist halt bloß noch ein Villager da herin. Ich hoff jetzt immer noch, ich hab jetzt vorher schon mal wieder dreimal umgestellt. Das Mob-Griefing, ich hab keine Ahnung, warum's nimmer gescheit geht. Letztens hat's perfekt funktioniert, dann waren sechs Leute drin, dann hab ich irgendwas umgestellt, dann ist es nimmer gegangen. Und jetzt nehmen sie wahrscheinlich wieder nix mehr auf. Schaut nicht so aus. Ja. Wieso nimmt sie's nix auf? Hallo? Ich versteh's einfach nicht. Echt. Ich check's nicht. Ah, ich hab keine Samen mehr. Also, ja. So. Gib mir das einfach, dann hab ich mehr Ruhe von dir. Ja, Digga. Wow, du verkaufst jetzt für ein Ding dann auch vier Äpfel, Alter. Oder vier Kürbiskuchen. Das ist sogar was, was mehr bringen, aber sonst ist schon ein bissel. Ich versteh's nicht. Schreibt's mal in die Kommentare, was es mal was sein kann. Ah ja, stimmt. Ich hab jetzt ja kein Ding mehr. Ich hab ja keine Spitzhacke mehr. Ja, mir lassen den jetzt auf alle Fälle mal so ein bissel rumchillen. Vielleicht find ich's ja raus bis Mittwoch, also. Aber nichtsdestotrotz. Wir brauchen unser Minecart. Dann gehen wir wieder auf, ey. Wir bauen mal halt unsere Weizenfarm. Wo wir eigentlich ja die Villager dazu brauchen. Da wir jetzt bloß einen haben, können wir bloß jetzt erstmal eine wirklich betreiben dann. Aber das ist jetzt nicht das Problem. Ich hab mir vorher so gedacht, dass wir's da so hermachen. Oder? Weil dann können wir's nämlich direkt an unser Lager dann anschließen. Dann können wir sagen so, yo, da ist das. Ballern es ins Lager rein, aber eigentlich ist es eigentlich ein Chaos, ne? Das tät, glaub ich, mehr Sinn machen, wenn wir's da oben tun, da wo die anderen haben. Jetzt mal schauen, ob da Creeper ist oder so. Und unser Spitzhacken ist weg da. Creeper schaut gut aus, ist keiner da, gell? No Creeper. No Creeper. Gut, ich tät einfach mal sagen, wir bauen es da her. So, also auf diese Höhe kommt dann das Teil her. Wir brauchen Erde. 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 Wo haben wir unseren Netherrack eigentlich da? Netherrack, Quarz, Quarzidazi und Poladazi. Erde. Ach, da war auch noch einer, gell? Minze. Da hab ich die Erde, oder? Dann brauchen wir noch eine Treppe. Is eigentlich egal, was für eine, ne? So, eine Treppe. So, und einiges an Trichtern. Jetzt muss ich mal schauen, haben wir noch Trichter da oder hab ich die alle verballert? Ich glaub, die hab ich alle verballert. Ja, mal ein bissel Holz aufsammeln. Dann die Kisten. Wir brauchen mindestens eins, zwei, mindestens neine, neine plus die anderen. Ein Eimer brauchen wir auch. Ein Eimer. Eimer. Nehmen wir schon mal die drei. Gut, dann brauchen wir noch mehr Holz. So. Dann brauchen wir noch mehr Truhen. Haben wir jetzt halt eine, zwei, drei, sechs, sieben, acht, neun, 10, 11, 12, sechs, neun. Wow, cool. Hab ich gar nicht mehr machen können. Warum mich das nicht schon wieder wundert. 10 haben wir. 10, 11, 12. Ach, jetzt haben wir nicht genug Eisen dabei. Egal. Dann fangen wir jetzt einfach mal damit an, dass wir in der Mitte unseren Ding setzen. Jetzt einfach mal sagen, wie macht man dann da ein Fass oder so her? Jetzt einfach mal provisorisch die Truhe da hersetzen. Ne? Dann können wir mit dem Trichter, bäm. Und dann haben wir da mindestens mal vier. Dann müssen wir vier da unten, gell? Genau. Eins, zwei, drei, vier. Da kommen unsere Treppen her. Dann geht's noch vier in die andere Richtung. Eins, zwei, drei, vier. Genau. So, die Frage ist, macht man's jetzt effizient oder macht man's nicht effizient? Das ist die Frage aller Fragen. Ich sollt jetzt echt mal außer da. Und erst benutzen, wenn wir wieder Ding dafür haben. Das ist mitten. Genau. Dann nehmen wir das mal alles so. So. Eins, zwei, drei, vier, fünf, genau. Dann brauchen wir nur zwei. Zwei brauchen wir noch. Brauchen wir noch ein bissel Eisen. Wir sind jetzt aus Hepmakorns. Ja, zwei Kisten brauchen wir noch. Truhen, Entschuldigung. Zwei Truhen. Zwei Fässer. Inzwischen weiß ich ja, wie man so einen Aufzug baut, ne? War ja da ganz praktisch, mal so zu wissen gewesen. Aber das möcht ich schon machen. So. Dann brauchen wir da herum natürlich wieder unsere Treppe. Treppe. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Dann gehen wir nochmal schnell pennen. Pennen. Auf den Dachboden. Perfekt. Gut. Ich hoff bloß, dass ma das jetzt so hiekriegen, wie ich ma das vorstell. Müsst ma dann bloß schauen, dass er alles so wirklich da abwirft, ne? Also, alles. Im Allgemeinen muss er net alles da abwerfen. Aber deswegen tun ma jetzt auch net komplett da machen, sondern so, dass er halt möglichst effizient arbeitet. Genau. Dum, dum, dum. Da holen ma uns erstmal das Stor oder den ma, da jetzt einmal so Walls machen. So Bruchsteinmauern. Also Brickstone Wall, Cobblestone Walls. Ma. Ua. So. Schauen ma mal, ob das gelangt. Wenn net, dann net. Dann nehmen ma halt nochmal her. So. Ja. Ja, müssen ma noch direkt mal. Gut, dann testen ma mal so ein bissel, ob das so hiehaut. Da braucht ma auf alle Fälle noch. Genau. Das Schlimme ist, es schaut einfach aus wie so ein Kampfkäfig. So. Hä? Wieso kann ma da? Wieso kommt ma da drüber? Das ist die andere Frage. Ich glaub jetzt mal net, dass ein Villager drüber kommt, aber. Aha, ich weiß warum. Wenn ma da entgegen kann, okay. Das war das Manko grad. Nehmen ma jetzt einfach mal die, weil die können ma später einfach wieder abbauen, wenn's ist. Aber als Villager kommt ma da net durch, ne? Gut. Genau, dann braucht ma einen Komposter, den haben ma normal irgendwo. Irgendwo haben ma den. Gut. Und dann schauen ma mal. Komposter. Komposter, Komposter, Komposter. Hab ich vorher erst irgendwo gesehen, da schon, ja. Zweimal Komposter. Aber Wasser brauchen ma erst noch. Ne? Braucht ma erstmal Wasser, das ma mal waterloggen können. Und natürlich haben ma da ganz vorne einen schönen Brunnen, da wo das natürlich ein Wasserbrunnen ist, dass ma da immer Wasser holen können, wenn's ist. Bäm. Einmal Wasser. Und dann geht's da vierer. Ich hab auch schon Überlegung gemacht, dass ma eventuell einfach sagen, dass ma irgendwie so eine Art Bunker macht. Da wo dann die Weizenfarm drin haben, weil dann kannst du das einfach so nebeneinander da so abtrennen, dass du irgendwie sagst, jo, mir machen ma da unten einfach weiter unten drin dann das. Da können die dann irgendwie so ein bissel Farmen oder sonst was haben. Oder, oh, nice. Mir haben noch so verschiedene. Oh, ich denk, mir haben gar keine mehr. Ah, nochmal, ui. Hä? Oh, wieso haben mir so verschiedene, Alter? Was ist denn mit mir los? Oder vielleicht nochmal, ui? Aber so Sensor oder Aktivierungsschienen. Okay. Boah, ich weiß noch nicht, ob ein Stack. Ein Stack ist schon fast wieder sehr knapp. Ja, okay. Schauen ma mal. Von da aus kannt gehen. Mir schieben sie ja eh hauptsächlich. Dem her wird schon funktionieren. Da, da, da. Dann. Und des geht in die falsche Richtung. Möchtet jetzt vielleicht a Brot? Hier, a Brot für eich. Ich loss eich mol do liegen. Falls eich doch umentscheidet's. Irgendwie a bissel belastend. Jetzt hab ich die Dignity. Na egal. Last one. Hello. So. Dann müssen mir do, wenn mir wieder owwerfahren. Oh, des is ja, ich bin ja fast schon Genius. Den lassen mir jetzt do oben dann mol sitzen. Ja. Du derfst jetzt do erscht mol sitzen bleiben, Günther. Passt schon. Passt schon, Günther. Oh Leute, des is unser Weg. Des is natürlich schlecht. Der is im Weg, der Weg. Bauen mir erscht mol den Weg dahinter. Ich überleg grad, ich glaub, des macht anders mehr Sinn. Wenn mir andersrum fahren. Ich glaub, des macht anders mehr Sinn. Gut. Des hammer umbaut. Was, mir gehn mol do uff, uff, uff. Dann schubst mer do mol en Günther wieder owwe. Müssen mir jetzt mol do owwerfahren, gell? Genau. Des is immer wieder geil. Servus. Servus. Schlimm is, mir kannt mer ja einfach die Schiene do liegen lassen. Und einfach wieder nei mache. Aber ich bin do einfach zu geizig dafür grad. Dass ich uffigeh und jetzt neie Schienen bau und is dann schon viel Arbeit irgendwie. Und ich möcht do wenigstens die Bahn do irgendwie anders herbauen. Also, ja. Müssen mir sowieso schauen. Jetzt tun mir dann erscht mol do den Ding uff. Dann brauchen mir do noch des. Aber ernsthaft kee Fackeln mehr. Schienen. Oh, eine mit dir. So. Du darfst jetzt da dran arbeiten. Bäm, bäm, bäm. Müssen mer dann noch schauen, wie mer des da machen, aber des soll ja dann schon mal hiehauen. Der kriegt jetzt dann a Bett mal erst mal einer, dass er sich wo schlafen legen kann. Und dann hoffen mer mal, dass des funktioniert. So wie mer des vorstellen. Müssen mer bloß das ganze Inventar, oh, halt, müssen mer noch sehen. Mer bloß das ganze Inventar mit Samen voll machen. Dass der net das ganze Brot oder Weizen halt dann drin hat. Weizen. Weizen. Oh, wart mal. Ah, scheiße. Muss mer vielleicht noch mal kurz a Fehlerntung machen. Okay. Do kennen mer so aa net aus. Is schon mal ganz okay. Bam, bam, bam. Is denn der wieder hier, Alter? Des kann rauskommen für die. Verstehst du des net? Lässt du bis zum Rest deines Lebens arbeiten. Also für immer. Mach bloß mal a bissel Seeds. Jetzt überleg ich, haben mer noch irgendwo Seeds lagern? Vielleicht da im Gartenhäusl? Ja, aber ich weiß grad gar net, weil ich da schon länger nimmer geschaut hab. Doch, na klar. Die Frage is, wie groß is des Inventar vom Dorfbewohner? Da der noch gar nix drin haben darf. Ah, ich hass es. Bim, bim, bim. So. Digga. Oh, nee. Des hat halt alles wieder Ding eingesammelt, ne? Des hat alles das. Nee. Net dafür, oder? Wieso zum Fick nimmst du des net auf? Warum? Ich versteh's net. Ich versteh's einfach net. Der nimmt nichts auf. Des is aa der Grund, warum's net arbeiten wahrscheinlich. Ich versteh's einfach net. Gibt's da irgendwas noch? Game Rule, Mob Griefing. True. Gibt nichts, was ich da noch ändern kann. Ladles. Okay. Also, ich lass das jetzt mal so. Und ganz ehrlich, normalerweise kann's funktionieren, es kann net funktionieren. Vielleicht liegt's einfach nur an meinem Spiel momentan, dass sich das denkt so, ja, Alter, ich hab keinen Bock, Alter, dass du jetzt irgendwas aufnimmst. Weil es hat nämlich letztens ja auch schon mit die Ding funktioniert, dass sich die vermehren. Und auf einmal nehmen sie nichts mehr auf. Mich hat schon gewundert, dass das Veedel immer Ding ist unten. Ihr kannt's mir gern mal in die Kommentare schreiben, was ich falsch mach oder was ich ändern muss. Ihr habt's gesehen, ich hab Mobgriefing an. Es ist jetzt net so, als wär's aus oder so. Ich schau jetzt dann nach der Aufnahme ja nochmal irgendwie bei Minecraft selber irgendwie nach. Da war irgendwas fackelt grad. Weil ich versteh's einfach net. Es ist einfach immer noch keiner da. Weil die einfach kein fucking Brot aufnehmen. Leidels. Wieso nimmt es das net auf? Wie oft soll ich's jetzt nur ausschalten? Ich check's einfach net. Ernsthaft, ich check's net. Sin wir dort zu nah dran mit dem angrenzenden Chunk oder so? Ich verstehe es nicht. Ja gut. Wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da, lasst ein Like da, lasst mir auf alle Fälle einen Kommentar da, was vielleicht ihr wisst, vielleicht wisst ihr's weiter und vielleicht könnt ihr mir helfen. Also, bis dahin, ciao Kakao, habe die Ehre, bis zum nächsten Mal.